slime. Y para esto necesitamos plasticola, colorante, témpera, colorante alimenticio, cualquiera. Yo en este caso voy a usar témpera. Esto es opcional. Y necesitamos harina. Y lo primero que tenemos que echar es la plasticola. Vamos a echar plasticola adentro. Vamos a echar con una cuchara vamos a echar una cucharada grande de estas de harina. Y con la parte de atrás de la cuchara vamos a batir. Como van a ver acá, ven que como está muy espeso, por las dudas hay que echarle mucha harina. Si les queda muy así, rarito, pónganle más harina. Vamos a mezclar y mezclar. Una vez que ya mezcló todo, es hora de ensuciarse las manos. Vamos a agarrar el slime y vamos a amasar todo con la harina. Agarrar este colorante y lo vamos a echar acá. Suficiente. Así agarramos la cuchara de nuevo y mezclamos.
habíamos amasado todo, porque no se pintaba el slime ni lo tuvimos que avanzar con las manos. Es hora de probar el slime. Limpiamos un poquito por acá. Ya limpiamos y ahora vamos a probar este slime, que es totalmente amarillo. Tengo las manos amarillas también. Bueno, a ver. Este se parece al slime de mantequilla. Mantequilla de maní, ¿no? Ven, chicos. Así es como nos quedó este slime. Bueno chicos, si les gustó este video no olviden like, suscribirse.